Tá sé an deachar leabhart faoin speirdalta Celtach mar is clachta é agus tá sé cosúla chuir ceiste duine céthú. Tá bailach na mílte bailach agsúla chun é chuir an úl. Is tócha tá ar scéaltaíocht agus ar Bhéaloidis an slí is mó agus an ólas is mó atá aghainn chun dul arráise dro ar dúchas. Má bhí aon an seo ar maidin ag éisteach le Carol bhí si ag leabhart faoi a íomhánna. Agus sé an rud hain rilí ar do réire. Bíonn muid ag leabhart leis na spirit an talún, spirit an áid seo, ach is daoine muidna agus is póirt de nád ar muid. Tá muid ag obair leis na dúla atá againn le tine, le uisce, leis an air. So, seachas leabhart libh ar dús, tá mé chun curcail ó oscailt sa slí a déanamsa nóir tá mé malóiste hain agus sin bíonn muid ag oscailt curcail chun a spás a crochú anas go féidir le daoine teachtasteach agus just oil compórdaach an tú féin is tócha sin an fág bhfuil sé deachar leabhart faoi mar nuair mbíonn daoine a chur ceistem conas as féidir le níos mó dó se a dhéanamh. Tá mé géirí dómh oil amach as a bheabhar agus tá arráis chuig a chorpanna hain agus just bheith ina chorpain like bheith gnáú go dain agus just sais aithne a chuir acu hain. Mar tá muid go léir béidir ag fear amach an tam fad agus cadatá ag toirliú mór himpealaring ach má smaoininn tú ar má tá muidna cosúla na Cuireann. Cadatá ag toirliú sna fréamhacha atá againn. Mar so cad iad na gifts atá againn hain conas is féidir ling seasamh sa domhan agus sais lungrú. So just oscló mé an curcail ar dús agus is féidir libh eiscint conas mar chumad fáilte rih na tóracha agus na sí rudí mar sin. Bé sé 6 deachar ag déanamh bhéile microfón ach déanamh na dhíthel. So tá an tuaisceart an bhealach seo. Cuireann fáilte rih iomlánaíoch an tuaisceart. Spirit an cailleach, spirit or hinseir, tar le bhar bhanachtaí, tar le bhar fis, tar cuacht agus cosint an lí fáil. Tar agus fáilte. Tar spirit agus anam an éair, anam na hain, anam an grian na gairí, anam na gcuithe. Fáilte rih an aisling geal, fáilte rih claibh nó adú. Tar agus fáilte. Tar anam an deisceart, anam na tine, an tine geal, anam an crochíocht, anam an passion. Tar spirit lú, déin na gréine, tar spirit breed, ban leis, tar spilling, tar agus fáilte.
faoi ling, tar agus fáilte. Agus má tá sibhte i géirí inis glach an álamsa, tá go muid ceann amháin in éonach leis an talamh tarthúil faoi cos aghaidh. Ceann mar aon leis na spéir atá os cuardaing. Agus ceann leis na farraga atá mór thimpeall orainn. Fáilte rih bannachtaí, an cré, an spéir agus na farraga. Nuair bhí mé ag smaoineamh ar cadlará inniu, bhí mé ag smaoineamh ar rud, actually Rosa chuirtas a post suas cúpla bliana hin ag lá an Afric. Agus just is sneacht é ag an am bhí mé Carolyn Mishana, ar bhí mé clóscríomh a gcóir leabhar bhí a chur anúil ag ar an Gurta Mór. Agus just tá slucht as rud a dúirt Lord Mulcahy, bhí sé ag labhairt i Parliament an riach daoinethe. Agus dúirt sé chuirme sé gaeilge leis so beidir nach bhfuil sé ceartach. Tá mé tar éis taistil go fíorlaithan timpeall an Afric. Níl duine ar bith feic agamsa gur bachach nó gadathe iad. Sé dochrete an méid severas atá anseo, na bunluachna atá acu, daoine úsla iad. Nach cheapan go mbeidh riamh an conchas a dhéanamh orthu mar an muisiimiid rim an náisiún seo. Tá éireacht severas spiridáltacht agus cultúrtha a leith nach acha mé hena. Más féidir ling chur anúil go bhfuil caiid an níos úsla agus níos fearr ag cuileadh rud a thagann uainn ó chasanna níos fearr seachas a cultúr agus a idir sean de féin. Brisimid a féin bhuinín agus a cultúr dúchasach agus béis siad mar náisiún faoi cosseaghain mar atáid a géirí. Agus an rud tá méid rá faoi bheith clóscríomh an leabhar faoin famine, tá an rud díar a céine bhí ag tuairliú an seo le treabhailíonn bhfuil ar fud na háite. Ach meas tú má chuireann tú anúil go duine go rud éigean nach bhfuil sé comás atá sé. Do you know, brisin tú spirit duine. Just nuair bhí an fear bhí ag labhairt rithmise, bhí sé go má creadan tú a rud éigean is féidir le é dhéanamh. Má na creadan tú, ní riamh déanam tú é. So má mbíonn daoine ag teachtasteach thugam agus bíonn tú ag éisteach leis na scéalta atá siad ag éisteach. Agus London am bíonn siad ag rá a ní féidir le mé dhéanamh. Ach tá tú go cén fá nach féidir. Má dearann tú éis sin le tain ní riamh tógadh tú na coscéim a tógach ar malachú an sin. Just even fiú leis an teanga. Do you know, an rud atá dúirt siad go raibh gach rud a bhí siad san ag tuairteasteach rééis sé níos fearr agus go bhfuil sé níos arúnach don bailithe a bhí siad a géirí crothú agus na gnóhanna a bhí siad a crothú. Ach má tagamid arás chuin hain agus na rudaí a bhí cara le brá an iomhánnacht. Cad iad na rudaí atá riachtanach dúin, tá bia ag teastáil, tá isce ag teastáil, tá díadon a chuir haring. Ein rud eile, do you know, is cum a faoi really, an ghail a déanamid idir an nád idir muid hain. Sin na rudaí atá tábhachtach. Bhí mé géirí úilte a bhailú chun tuairteach an seo, mar tá muid de leor I féilear in na bliana tá muid ag leor lúnasa agus cónacht an fór. Agus oid rud ag an jazz is féidir ling é dhéanamh nó má tá úl beidir i do lámh. Tá seo rud atá tar éis an tarthúlacht an cré, tá sé againn. Nóir tá muid á ithe is féidir ling smaoinemh ar conas atá muid chun an fuinnemh seo a úsáid
chun cad atá muidne ag géirí chur a gréach. Tá Scéalta I lár anú. So cad tá bhfuil tú chun na Scéalta a chuir I a héal. Mar just bhín níos agaí hain nóir tá tú ag obair just is féidir le a am go léir dul amú. Muna chuirint muna bhfuil kind of slí éigean kind of ach má tógann tú an am agus tógáil go daoine anna tain conas atá mé ag géirí bheits a dahan cad bhfuil mé ag géirí chur a gréach sin na coscéim atá tú ag tógáil ach ní raibh mé ná an teacht úl éireannach curbes na óghargaí. Tuas agam go bhfuil na marga fearmóra ach bhí sin na goscailt taréis groimid ag teach sios an seo tá ceannachta. Ach sna ógharga tá úl wine rank ó New Zealand ó Brazil ní déanann sé cíal. So leis an spiridolach tá cultúr lán aguain hain, cultúr tarthúil agus tá sé na Scéalta atá aguain. Bhí ceanóir an lúnasa ag Carlam sios a Kilkenny agus bhí méid tomán sios agus sa chuir sí gléachar agus dúirtí an bhétas sa mar macha sa searmanna sa bheith aguain, ní bheith éon script aguain just ach beag to grand So bhí mu ag leor an searmanas agus just nóir atá tú láithreach an a tain, tagan rudí isteach agus nóir bhí mé ag leabhart mar macha tháinig sí isteach agus dúirt ní raibh mé cínte cén fág an am sin bhí sé géirí macha a thuirt isteach mar bhí mé ag leabhart faoi lú agus tailtú ag an am sin ach dúirt sí an bhfuil an scéileolalas agaibh faoi macha. Bhí si ag tanú le leanamh banshí sa túisceart a bhí agus a fear céile bhí sé kind of boasting leis an rí go raibh a ban céile an duine is tapúla is óile san áid ag stúirte tógaí an seo agus feicimid. Agus tháinig si chuig an áid suas a gceann macha agus dúirt si ní féidir lem ri tá méid tanú le leanamh tá si chun teacht éon lá inis. Agus dúirt siad nó it's cumling just déine. Agus bhí si ag ráir timpeall agus bhí si ag rá nach méid ceandaíomh a seasaigh domsa. Tháinig gach duine díobh is teach sa dahan seo ó bhrinn máthair éigean. Agus níorcheas aon duine dí. So rinne si an rás, bhuaigh si é, bhí an cúpla aici agus just chuir si gas na daoine sa túisceart. Nóir bhí siad san nóir bhí rudaí sais ag dul nóir bhí sais mhór nó ag an ag teacht go mbeidh siad san tuigh na peain a bhí aici san ob sin agus an sin na Scéalta atá agat faoi cúcail gachart. Ach ar an lá seo tháinig si isteach cúm agus dúirt si ní féidir libh a méid sin a thógant mhain talamh agus gan rudaí a chuirtarás. So cadiad na rudaí atá sibh chun tuairtarás. Ní féidir lom sa tuairt agus teairt agus ma fuinmh hain agus gan éon rud dochar atá chun tuairlúnte agus is féidirling brandú ar an Amazon tá sibh trí hinne. Tá artíise céin sais ará ní féidir le bhééis sin a dhéanamh tá na críanta an tábhachta. Ach an seo tá tú siúil sios na bóthra ó mise tá mise dún léire go dtí bailithe lia agus tá ribbons dearg ar na críanta go léir tá siad chun tógáil sios chun níos mó tráchta chuir na bóthra. Cahamid féchan mór hímpelaring agus ní léon rud tá airánna an cadhéanamid feasa gan aimimid. Cadhéanamid feasa má chumid brúscar straach na annacha agus sin rud atá gceiste spiridáltach. Má táid ag airc ar an
an talamh mar rud léfa, mar rud bhainithe. Ní dhéanann sibh na rudaí sin. Má tá muidne ag breanú ar on hain mar go bhfuil muid bhainithe. B'in muid ag tógáilt ara dúin hain, ara do na daoine atá mar himpeall mar tá muid na beo, tá an craig beo, na rudaí atá agam san seo. Leis an túisceart bhíon muid ag leabhart faoin cré agus faoin na clocha agus an cuimhneacháin atá acu. Fuair ceann seo cúpla seachtain ó hin i leabhar de cuid Michael Collins a scríomh Piers Beasley, bhí si ag leabhart faoi Michael Collins ag tógáil suas agus na Scéalta bhí órá acu síos Kirky agus bhí si ag leabhart faoi óid dar ban an car clína. So bhí me síos an agus tháinig mé agus bhí mé ag drapa ar na cloch agus tháinig an písa seo amach agus braíonn sé cosúil éan. Ach rud mar seo má chuann tú words rud tógann tú ara faoi. Tá isce amsan seo, isce bhain tubair bhainithe, tubair sigas, oid ina thógach an Bradán Fasa. Tá sé síos oid ag na Kildara, agus oid ag an, deirtear gur ás kind of ní chrín héiseáin agus gur hitig na Cnóna agus gur an Bradán iad agus gur sé cúg cín agus sé na cúg senses atá acuin. So má spirit muid sa dáin conas a mun muid ag déanamh nasc leis ar timpeallacht. Déanam muid leis na rudaí as féidirling ar lámha chur len ar gochanna hain. Na rudaí atá muid ag tógáil isteach an bia na fuaimena. Sin an slí a chur muid ólas ar an dáin. Just an tinne go leir bhí Carol ag leabhart faoi níos lua, just an bheo. Mar daoine tuisgráid an bhí si den an cócrách a dhéanamh chun teas a thuirtdómh ach dúin hain cad is sprí leis, cad é an tinne atá ionad hain. Na pasisiún, iad a bhulgín hain, cad is féidir leat crothú. Mná a míon tarthúil agus is féidir le leanamh a crothú. Dúin hain go léir fear nó bán, má thugann aon duine ingredients dit, cad atá tusa chun chur amach leis, mar tá the spirit hain agat. So nóir chuirn daoine ceisteireann, conas a dhéanann tú ar conas a siúlann tú an bailach seo, níl freagar amháin ann, mar mátá tú ag siúil slí a bhfuil tóca hana hain, ní de slí hain caithfidh tú sais tócail ionad hain, má smíonn tú gur plúis é seo de chur. Tócail ann, cad atá iste ann. Bhí Carol le grá cumá, ní bíonn muid ag éisteacht chun cloisiint, bhí muid ag éisteacht chun freagra ó thuirt. Agus seo dumsa ar aonós an spiridáltacht, sin an rud ag teacht isteach, teacht a rais aning hain, ag teacht a rais chuig an domhan hain. Agus iste in ar cuacht hain, mar tá anchuid cuacht againn má creatamid agus is féidirling difriúil dhéanamh. Fiú leis an rud seo le Rosa, just smaoinemh a bhí sé agus dúirt drithar leat or bhain domsa go raibh do athair agrá, just déine. Má tá smaoinemh agam, is féidir leat feis ag bhrir timpeall de ceann ach ní riomh déanach éon rud leis muna déanann tú an rud chun é chuir a gréad. Just tógann sé duine amháin chun smaoinemh agus an sin tagann daoine eile isteach ann, breanna ar gráise. Cálínógaí, agus an méid tionchar a mí neci sa domhan. So is féidir ling go léir or cuid hain a dhéanamh ach just má tagann sé wing
like so mar bhí mé grá má tomad cosúil le craoin cad atá ag toirliú uning hain sna fréamhacha mar tóghlainn tú síos go dain just bíonn tú ag lonras a dain. So bhfuil sin an am réidir socail. So just nóir mu ag tuairt de na daoine agus na fuinmh go leir isteach, just gammuid fáilte or gammuid buchas as tú bhean seo agus just dúna mé an carcail. Gan buchas go bhanachtaí spirit na háite